teman-teman, perkenalkan nama saya Maria Imoklata Serling Giring, tingkat 2 reguler A, Prodi D3 Farmasi, Poltekkes Kemenkes Kupang. Kali ini saya akan memberikan pelayanan informasi obat batuk. Di sini ada obat batuk sirup Siladex untuk batuk berdahak. Obat Siladex merupakan golongan obat bebas terbatas yang mudah didapatkan di semua apotik yang tersedia dalam bentuk sirup 60 ml. Khasiat dari obat Siladex ini sebagai mukolitik dan ekspektoran untuk meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Aturan pakainya, obat Siladex ini untuk dewasa dan anak-anak di atas 10 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar. Untuk anak-anak umur 5-10 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar. Rute pemberiannya secara oral, yaitu diminum melalui mulut. Efek samping yang dapat terjadi jika Anda mengkonsumsi obat Siladex ini, yang pertama adalah mual, muntah, diare, sakit kepala, ruam kulit, dan banyak mengeluarkan keringat. Bagi ibu hamil, sebaiknya penggunaan obat ini harus dikonsultasikan terlebih dahulu dengan dokter. Obat Siladex ini tidak disarankan untuk dikonsumsi bersamaan dengan antibiotik seperti amoksisilin, sulforaxim, doksisiklin karena akan meningkatkan konsentrasi antibiotik sehingga dapat mengganggu kinerja obat dalam tubuh. Obat ini disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Harga eceran terbatas yang tersedia di apotik yaitu Rp16.000. Sekian penyampaian informasi obat batuk dari saya. Terima kasih dan semoga bermanfaat.